una noticia para ustedes. Está haciendo ruido el motor de mi NS200. Acá capaz no capten bien. Termino de salir de mi laburo. ¿Y qué me pasa? Esto. Le acelero y eso, escuchen ese ruido. Y así suena, así está sonando el motor, no sé qué es lo que está sonando. Espero que no se haya cagado nada. Así que bueno, eso es más un video. Ahora me quedo ir a casa y después al taller a ver qué es lo que está pasando con la negra. Buenas gente, ¿cómo están? Bueno, ahí traje la moto del taller y ya sé ya qué es lo que le pasó, cuál era el ruido en el motor. Ahí está ella para que observen. El mecánico revisó y me dijo que era el estator. Bueno, estaba quemado. Ahí le pongo el video de que él me mandó. Ahora lo que resta es comprar el estator y la junta del estator por Mercado Libre y llevar a cambiarla. Ahí está el estator con la bobina quemada. Ahora lo que me resta es comprar el nuevo y cambiarlo y a ver cómo queda. Amigos, ¿todo bien? Acá llegó el pedido, el estator y la junta del estator de la NS200. Así que hoy la moto se va al taller. Bueno, vamos a abrir, vamos a ver que si está todo correcto y después nos vamos al taller. Bueno, este es el estator. Bueno, sí, es el mismo. Así que ahora nos toca ir al taller. Y acá tenemos la junta del estator. Sí, perfecto. Ahora nos toca ir al taller. Repuestos originales, como pueden ver, compren siempre repuestos originales para no arrepentirse más adelante. Y bueno chicos, nos vemos en el taller. Hola amigos, ¿cómo andan? ¿Todo bien? Estoy muy contento porque pude arreglar la moto y les comento que sí, era realmente el estator de la moto que estaba quemado. Bueno, y era el problema que el ruido que estaba haciendo era realmente el estator y no era ninguna otra cosa. Bueno, ahora para que comprueben, no miren la suciera nomás porque estos últimos días ha llovido mucho. Así que le vamos a mostrar cómo quedó. ¿Escuchan eso? Bueno, no se escucha nada, ese es el punto. El motor está totalmente sucio, pues como ya les dije, mucho barro. Pero bueno, el punto es que está arreglada la moto y era el estator. Ahora ya no hace más ruido. Lo que sí, esta junta, como todo lo de las que vi hasta ahora, de balayage exageradamente grande. Ahora lo que voy a hacer es llegar a casa y con un cortante sacarle el exceso de la junta, porque cuando vino nueva también vino así. No es que está mal colocada, puede ser que está bien así. Pero bueno, entonces eso le comento, que si a ustedes le pasa algo del estilo, ahí lo que le quiero transmitir es que en mi caso era ese el problema. Bueno amigos, acá les dejo una foto del estator del viejo y una del nuevo para que tengan idea de cómo quedó. Espero que les haya servido el video.
No olviden suscribirse, darle like y si les ha gustado el video, comenten y nos vemos en un próximo video.